A masa TM Han Network entute zosia chibai. Tuni hin Game Village ah nute haw kiang ah bang ngaidan a nei u em, Christmas doi gual a mat theilo ding chungchâng hi a la enkhawm kit i tiu. Pi, tuni a la kiang ah ka dot nop u leh ka het nop u chu hile maw, kum 2020 tukum hi Christmas hi kum dang i mat gual a mang theilo dingin a ki um ta. Zalen tak ah i ngâk la ma ma, ei â ding ah ni poimaw ma ma, Jesu Khrista hung pian ni champha Christmas hi mang lo ding ah ki um mai hi maw. Nang lunggel ah bang a um em, la ngaidan ei vak genpiak le chin. Kei lunggel ah chu kum 2020 i hung kichai leh kum 2021 ah chu Pathian in chamna, Lalpa'n chamna hung siam intin, khawvel hi nuam tak ah kimang theina ti kinepna ka nei hi. Kipak um a. A ti leh Christmas mang theilo ding ah ki um hi nang la lunggel in bang a um mawng mawng e? Bang le ka lunggel a um pua. Pathian a thamuanna ka nei, bangmacha ka lunglenna, ka lunggelna leh um chuam pua. Kipak um tak zet a, ti gual ah chu thamuang tak ah la um thei chu vangpha ma ma le hi maw pi. Pakhat hung dong kit ing ka tin, a tawpna ding le ta, Christmas la ei têlpiak inla pakhat, la doi pen pen chu. Damna Lalpa a piang Bethlehem ah, zia chun gamlai lung pian Kanaan gam nu, nam zosia di keng a tun theina hi, zia chun in le dam tui thiang a luang i, Hallelujah ti. Kipak umna lawm lawm e. Pi kiang ah ka het nop u leh ka doi chu zia chu hi aw pi, ka kipak tak zet e. Chibai pi. Ka lunggel a chu lunghel um ma ma hi chu. Eihaw â di Pathian ni Bible kigensa hi bawn ta tungsa hi a maw. Hi chu mihing hi, i hi hung pha leh eihaw hi, kei â di hi maw, hi hi hung hi a phalo, Bible kigensa hi a tungsa hi tun hi. Ziak a eihaw Christiante hi kiking a um zing di hi. Chi hi bangtik a Pathian hung dim a kuama helo hi. Ziak a eihaw hi Pathian kiang a a ngâk kawm a Christmas bang hilo, biakin lo hoi tak kai theilo ziak a, ei in a in a hoi tak Pathian a piakna hi kei â di hi maw ti hi ka chate tak a Manipur sung a umte, eihaw Vaiphei momo hi ka chate, ka tute bawn ta hi hoi tak ah Pathian lam ah hi zia sâng ah lunglut tak a hanlut a Pathian hi ngai a, kei â di Pathian ni vangam hi nuam tak siamsa hi maw ti hi a he a, ka chate bawn ta hi, i hi hetna di kigen nuam ahi. Kipak um tak zet a. Tawpna ding le hita, Christmas la tung di tau maw. Christmas la la doi pen pen kha ei têlpiak inla, zia chu ahi thei leh line khat line ni le le vak sakpiak le chun. Bang kha, Limna Kawl ti kha maw. La chu en poi ta hoi ta sa theilo a kei hi. Mi thingthang gen u kei hi Tangkhul haw a maw. Zia chu Vaiphei lak a um hi. Kei pawsal mi hina chu kei mi ahi tia ka lungthim a ka ngaitua um hi. En poi ta la lo a hoi tak a sa theilo a. Jesu Pathian ni tuchan eihaw vengsak a kipak tak a mang theina di ti kigen nuam a. Kipak um a, la doi chu le Limna Kawl ni khai chu maw la doi pen ni. Ka kipak tak zet ui nu, nang a kipat a ka het nop u leh ka doi chu zia si chu hi ka kipak ui a nu. Ka ngaidan hi khawk chu ka sa hile le, khawk sa le hinle upai umlo hi ziak a chu a nop thei pen a mat di lungthim chu kigel theilo ta hi. Kipak um a. A ti leh pakhat hung dot be ing ka tin, zia chu tawpna di le ta. Christmas tung di tau, Christmas la la doi pen pen khat ei têlpiak inla, zia chu line khat line ni le le lei sakpiak ding hi aw nu. Ka da ta lo. Lalpian ni kawl a hung, liam tai, a hung suak kit tai. Chan chu a. Kipak um ma ma ing a, nu kiang ah ka doi u leh ka het nop zia zia si chu ka kipak ui a nu. Chu maw, da um chu ama, bui chu ama, khawk chu kisa maw. Hitaleh le kei lunggel khat a chu maw, mipi'n biakin a ho theilo le hen le maw, i lungthim pen kha mun i piak a, i in a le hoi tak a le Christmas hi chu lawm dik chang dik chu hing ka i ti ahileh, i lungthim ah i mun i piak a, i Lalpa Jesu Khrista chu i ve a, i kipâk a, i thanop ahileh le maw, Christmas chang chu kihi tho e. Mipi lim tak a biakbûk a i taikhawm a, taksa lam thil a, nîk hoi puan hoite ahiloleh, nêk leh dawnte ah i buai leng lungsâng a le maw, Pathian geldok ah tukum ah i mat theilona ziak ahi, Pathian geldok ah, in mun ah i lungthim mun i piak ah, i insung ah mun i chansak ah, Christmas chu i mat ahileh, vangpha ma ma nalai i hiu ti chu ken ka lungthim ah um ei ve. Hi chu ka gen nuam e. Kipak um a, dik le dik ma ma ing a. Christmas la hi la doi pen pen khat ei vak telpiak inla, zia chu line khat line ni leh le vak sakpiak le chun. Christmas la hi doi chu a tam a maw. Keima'n ka neu a kipat a le Christmas lai leh ka la sak sek u maw. A min mak ah lemguattu Lalpa ti kha, zia kha ka doi chu. Line khat chai le le vak sakpiak thei di. Sak chu a bui le ka he ta pua, sak da ing ka. A khawk puai, kipak um tho tho, i chau chu nu kiang ah ka vak het nop u leh ka doi u, nu a kipat a ka doi u chu hi ka kipâk tak zet ui nu. Kei le. Kei ka ngaidan chu maw, da um hi ka sa maw, kum dang ah Pathian chawihoi ah lungthim gil tak ah hiti chu Pathian kiang ah kikilan a maw, hiti gual a hun zalen tak ah a la kimang ahi. Hilele tu hi natna ziak a hin mite haw le tampi kipunkhawm theilo ding a um tâk ziakin maw, da um hi ka sa, ka laina ka puna hi. Kipak um ma ma ing a, a tawpna ding le hita khat hung dot be ing ka tin. Christmas la la doi pen pen khat ei telpiak inla, zia chu line khat hi hen la, line ni le la hetna tiang ti ei vak sakpiak le. Christmas la maw, Lalpian ni kawl a liam nung a hung suak kit tai ti kha. Zia chu line khat line ni le le vak sakpiak. Lalpian ni kawl a liam nung a hung suak kit tai ti kha e. Kipak um na lawm lawm e. Zia chu nang a kipat a ka doi u leh ka het nop u chu nu ka kipâk ui aw. Awle, ka kipâk hi. Ka lunggel ah chu maw, zia lei chung hi chu umna tâk ei ta puai, Christmas hi eng le nop tak a kimang talo ti vangam ka thangai tai. Kipak um ma ma ing a, ti gual kha ngaidan hoi tak lei genpiak a. A ban ah ka dot nop chu hile Christmas la la doi pen pen khat ei telpiak inla, zia chu line khat hi hen la, line ni le le vak sakpiak le chun. Ka doi pen, ka doi chu a tam ma ma, ka doi pen pen di le chu kihe puai le le, ei an kipâk a um hukdampa hung piang hi ti kha ka doi e. Line khat line ni le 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 vak sakpiak thei di. Ka sak di cha chu maw ngainop chu um talo pua'n a hinle hung sâng ka aw. Ei an kipâk a um hukdampa hung piang chu, maleh van mite ka han thil in. I aw tung talo. Dan a maw le. Kipak um ma ma e, nu kiang ah ka doi u leh ka het nop u chu zia si chu hi, ka kipâk ui aw nu. Kei le ka kipâk e. Kei le ka ngaidan di le ka he thei pua ziakin la khawvel ahi ziak a khan maw, a pangai a mat kha um theilo ahi phat leh, Khristiante ahi ziak a kisoisakna le hi diak lo, khawvel pumpi hi leng ziak ahi. Ziaziak a chu, khawvel a doctor thiamte haw'n mi kipun theilo di a tiu kha, doctor thiamte pilna petu le Pathian ahi ziak kha, hetna petu le Pathian ahi ziak a kha, zia kha i kilungsiat zawk ziak uh, zia hi pi hin ei kai theilona ding ah kha, mithiamte thu i mat uh chu thu ahile a pha tho hi ti kei chu ka ngaidan ka la maw. Ahin khawvel hi chu Lalpa a hung nailo ahile kha, vei ngei chu Lalpa'n hun tho veng ei pe kit na, ti chu ka kinêm tho tho a maw. Ngaidan dang le ka nei diak puai ua, a khel chu. Kipak ma ma, a tawpna dingin maw, Christmas la la doi pen pen khat ei têl piak inla, chu line khat line ni le le vak sak piak le. Ngai ti van Lalcha chun Bethlehem bawng in tawm ah ti cha kha maw, ka vak têl a maw. Neu khat bêk sak tei tei di maw. Ngai ti a van Lalcha chun Bethlehem bawng in tawm a, lei mi von chawina hung piang a, a luang a tai Bethlehem bawng in tawm a, lei lalte le ama mite'n doi lo maleh, ti chan chu hi mai aw. Ka pai hat lo le hi mai thei. Kipak um talua. Kipak um ma mai nu, la kiang ah ka doi u leh ka hetnop u chu zia chu hi maw, ka kipak tak zet ui aw. Nang u le la fel ui aw, buai Pathian in damna hung pe zel ui aw. Kei lunggel ah chu maw, khawvel lockdown um ziak a maw, damlona coronavirus hung um ziak a zia ti gual ahi, Christmas haw bang haw le nop tak a kimang lo di hi, tu le a nipi ni sek mat di dan a i guanggal u maw. Zia tawh i vak ngaitua leh da um a kisa. Chuleh khawvel umdan hile kilamdang ka sai ti chu ka vak gen nop ahi. Kipak um ma ma, pakhat ka dot kinop chuleh Christmas la, la doi pen pen khat ei têl piak inla maw. Zia chu line khat line ni chai le le vak sak piak le chin. Christmas la ka doi pen pen chu maw, Lalpi'n hun pâkcha kha ka doi e. Line khat line ni chai le le vak sak piak. Chule hoi pua'n e. Aw, hoi ma ma. Lalpi'n hun pâkcha luan kit a. Ka he ta puai, dang leng a chin pha ka va puai. A kho puai, kho puai, line khat chai le sak piak le le kipak um ma mai. La he le le he sau ma ma chu ka kipak ui pi. Zia chu ka he nuam u hung kei u aw. Ka kipak gel le kei le. Kei lunggel a, Christmas kiti hi, Jesu Khrista i u migilote hukdam ding a hung pianna hi. Zia chu zalen tak a an nêk khawm mai mai Christmas mang ki hilo hintin, zia ban ah chu nik leh puan hoi chênna ding mai mai Christmas mang hilo hintin. Tukum chu a corona ziak a, ti bik in nuam tak in a kikai thei pua dim ti thu hi maw. Zia chu, in a le a thupi pen a poimaw pen chu i lungthim kha ahi. I lungthim a kha, Jesu Khrista kha i lungthim kha i piansak mun i ot kha, zia kha a thupi pen a kei chun ka le. Kipak um ma ma. A ban ah a tawpna ding lei ta ka dot nop khat chuleh Christmas la, la doi pen pen ei têl piak inla. A la kha, zia chu line khat line ni le le vak sak piak le chin. Ka vak bai hat pua chu. La het hetna le khawk lo e, a chorus le le khawk puai. Lalpi'n hun pâkcha luan kit tai ti khu ka favourite ahi maw. Kha, Lalpi'n hun pâkcha luan kit tai. La, la, la. A ban ke ta puai. La, la, la. Nang in tho un, la, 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 tak chu. La, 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 hi tiu. Ma, hi chu hi ho. Kipak um zo tho, a la kha a kai le le gen le he ki, a kihei ing a. Zia chan chu nang a kipat a ka hetnop u leh ka doi u, ka kipak ui aw. Kipak e. Ei chu, tu kum dang gual a kha Christmas hi chu vak kithil lawk tho le le kum dang gual ahi ta pua maw. Le le lunglen chu um tho a, hoi tak a kochuamte tawh lenkhawmna hoi tak a kimat kha i vak ngaitua le chu thawm hau a um a. Ai ei leh khawvel in a puakchâk lo ziak hintin, zia hi ka ngaitua le chu thawm hau um ka sa ahinla, Christmas hi bangtik hun a le, bang hun a le, i umna mun chiat ah, lunggil tak ah i vak thil lawk thak kit ding uh hin doi um a maw. Zia chu, va kipunkhawm ah va kimang khel hilo leh le, i umna mun chiat in thagau lam ah kipâkna thak tawh mang thei chiat le hin le chu, i lawtinnau hi din, kineppi um ka sa ken le, zia chu vak thil lawk thei leu hin ti ka vak nuam. Kipak um ma ma ing a, pakhat hung dong kit ing ka tin, i chu hileh Christmas la la doi pen pen khat ei têlpiak inla, a la kha maw, e kha, line khat hem line ni hem ei vak sakpiak le chin. Ka sa thiam diam kep e. Doi chu a tam ah, ahinla vak têl ziang ding ah chun, Eden pâk hoi chu nung pâk lun sak kit dingin ti kha maw. Zia kha ka doi a. Tulai le insung kikhopna vel a le ka vak sa sek ua maw. Zia chu a sak vang. Line khat cha hile le le hetna kha, maw, a chorus hile le le hetna pen pen kha ei vak sakpiak le chin. Eden pâk hoi pâk chul nung pâk lun sak dingin, khawvel hukdampa a hung piang tai. A piang puai kumtuang in le piang nawt pua'n a. Kipak um ma ma e. Zia chan chu nu kiang ah pat ah ka hetna pu leh ka doi ui, ka kipâk tak zet e aw nu. Ka lunggel a zia um hi ti di le ka he diak pua hinla, luithena, behem, luithena hoi tak in nei theilo in, nidang gual mang theilo le Christmas chu a ngai ngai hi, i Lalpa Jesu ei hukdamtu ding ah hung pianna champha hi ziakin kipâk tak ah, lungthim gil tak ah kipâk tak ah mat dingin, ngaituana ka nei tho hi. Kipak um ma ma, a tawpna ding ah Christmas la la doi pen pen khat ei têlpiak inla, line khat hin line ni le le ei sakpiak le chin. Jankhang lai a belampu ti kha hoi ka sa. Line khat cha le le vak sakpiak ti. Jankhang lai a belampu, Bethlehem khua la giakte chu van lam thil gin a hung thawng, ngai dingin a tho ta. Chan chu sa ke. Kipak um ma ma u. Nang ah kipat ah ka hetna pu leh ka doi u chu zia si chu ka kipâk ui aw. Kei le ka kipâk e, Christmas mat nuam chiat un. Awle, zia chan chu Game Village ah nute haw tawh kimukhawmna, ngaidante haw share tuana ahi tai.